Yes, ma'am. It's done. Oh my God. Okay, let me have them. Sorry, ma. I have this one question o. This sex is like you know that you conceived and it's seriously disturbing me. It has been long I've sex. So I don't know, is it that we're going to have the sex here, right now? Or you are going somewhere? I don't understand, ma. Are you mad? Sorry, ma. Ma, you no ask my own o. Na him want sex, ma. Na him dey ask for sex, ma. Me, I never. Are you not together? No, me na driver, ma. Get out! Get out! Sorry, ma. They say make you dey go. Ah ah, which level now? She say make you, your own don finish. Make I start my own. Oga dey go. Na together we come. You na manager, me na driver. Oga na driver I be o. I no know you o. Say your name na Monkeys. I am waiting for you. Ma, please, I wan start from that sex, ma. Get out. Get! Excuse me! Ma, na the sex be the issue. I no go do the sex again o. See, this wey come come. This one wey this woman dey talk, this security dey talk say that aunty don travel. I no wan come dey hear you dey tell person say you don ever come. Ah, no. See, don't worry now. We are in this together. We are in this together. Good day, good day, good day. Good day, sir. Welcome, sir. Yeah, how Welcome, sir. you doing? Fine, sir. I'm good, sir. Yeah. Have you been here before? No, No, sir. no, sir. Yeah, No, sir. This is the first time, sir. Is that you? Okay. Please fill this form. Fill this form. Please fill the form correctly. And no mistakes, okay? Sure you're here for the interview. Yes, sir. Please be very, very conscious of the form. Please, no mistakes. Be sure of what you're seeing. Please read very well and understand what's there, okay? Okay, Yes, sir. Okay. Sorry. No be juju be that. Just a minute. Sorry, I'm coming, I'm coming. Let me get what I need to get, okay? Okay. Let me Okay, sir. You think say you dey wise? Sir, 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 sorry, please, can we make use of your Okay, sorry, Bible? sorry, sorry. Pen. I will see you. I'll be back. You can have it. You can have Okay, it. Thank you, sir. This thing don start again. If you like, go dey call. Our mumu no too much. But you notice wetin I dey notice? E be like say this place, ba, that other woman, e be like say that time wey dem give am this thing, she come like say she go hide am. Na wetin make am come. See, I been tell you that time. See, this one dey wan give us work for exhibitors. I tell you. Why you dey tie clothes as if dey beat you? Take this one. You sure say e go reach? But this is hot. But write am finish. Yeah, write this thing. Write am. No, wait, wait. But this is hot o. Say no. No, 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 no. No take this thing. No take this thing plenty. Take, write your own first. Wait. May God not allow them, make them kill you. 70 years old man. Gunshot. No tell me say you finish this now now. Careful. Spoil paper. Senior one. Senior one. Dey hit your back. Dey hit your back. Relax, relax. Relax. Name, my name. How many times would they tell you? My name, Daniel. I don dey. Abeg, sit down, jare. Mo write this thing finish. This guy, see, this guy wey you dey see say dey carry dada come. I no understand myself again o. I no understand myself again. Oh. Relax, you dey disturb me. You be mumu. You think say you dey wise? You are a mumu man. Are you being serious? Like, are you being serious? Are you done with? Oh my God. What's all this? You be mumu. You think say you dey wise? Welcome, sir. Mumu man. What's all this? Is this how you work? You just change my form? Are you being serious? May God not allow them, make them kill you. Is this how you work in my office? No be juju be that. Is this what you're supposed to do? Like, oh my God. They are talking to you. Is it the interview you come for? You even stained my form. You stained my form. Is he talking to me? I'm coming. I'm coming. Sir, sorry, sir, sorry, sir. Sorry. I'm coming. Sir, I'm coming. Wait for me. Wait for me. Sir, sorry, please, sir. This is. I'm coming. I'll come back for you. See him dey come. See him dey go. Him dey come. I no do this interview again. I no do. He say make you dey go. I no do this. Oga, open this door, dey go. He say make you go. Open this thing, dey go now. Open, see the hand for there. Open am dey go. Ah, you wan spoil person job. Dem say make you go. Ah, ah. Now see this kind thing. You go now, this person go come dey see person like say na drunkard. No be juju be that. Make I hide my name. See, you don spoil. Are you still here? What are you doing here? Are you serious? You are still here. Sir, no be me o. No, what are you doing here? Please leave my office. Sir. Leave my office now! Sorry, sir. It's only him that. Will you keep quiet? Don't worry. Wait for me. Wait for me. Sir? Wait for me. Hello? Security. Sir, wait. Security. Please come at once. Be fast. Be fast about it, please. Please come to my office now. I have a hoodlum now. Come to my office now. You think say you dey wise? Be fast about it. Come now. Now, now. Be fast about it. Exactly. Sir, I said be fast about it.